Yanyi témoignage il faut nuyangatshile kudi bantu ba meji. Nukakebe témoignage yanyi kudi anu kudi bana ba tshianda nseka. Panudi kanuyi nabu ni histoire, panudi kanuyi bamanya kudi bafumi. Kenu nuyeta to. Banu mu mutu ayi ufuimbela tshidia tshianana bualu musa mikeku ya buena kwetu. Mioyo bonsu bana ba mulubu wa Kabamba, bisamba bionsu bisanga muabu ndi munkatshi mua ditulondela. Nyuma nudi ba bungi dituku dia lelu tudi ne disanka divula, disanka diula ntenta mu mioyo emu dia kumona mua kunukuatshila mudimu mulenga, mudimu udi ujinga kutshibuila katshi. Tudi tusanganyibua ku budimi, aha tudi ku budimi, bia kuenzela ndongamu ku budimi. Tudi mu bureau to, tudi ku budimi. Nanku nanu manye ne budimi butudi mbua nganyi, ne tubiye kuenza tshinganyi mu tusunsu tukese emu nunku. Kadi ikala bi musangu webe wa kumpala udi ufuma ku dilonda wa Yakondolo TV, difundisha, ikala wabulula bindidimbi bietu, kueba mushindu musunga wa nsungansunga wa kumona mua kututua mpanda ku mudimu tudi munkatshi mua dikuata, dikuata bua ntungulukilu wa ditunga dietu ne ntungulukilu wa bikadilu bietu. Voilà, nyuma ni lelu natukala mua kuakula ni tshipuita muna mfuanka Roger Kabeya Tshimbundu Nkulu, ye muine udi mulumbidi wa nkuasa wa banguvena munda mua province wa Kasai Oriental, udi mu tshimenga tshia Mbuji-Mayi matuku akadi mabala adi muye munomu, muenza mianda mishilashilangana. Nangu lelu tuajingi bua ni katukadi tuakula malu anu mukana to, journalisme ki ngua tuenzela nu ku Mbuji-Mayi basomba mu ville to. Bidi bijinga kabidi tukale tubuela mua kuenza investigation anyi kuenza lunketu bua kumanya ni candidat gouverneur muine udi keba kushala nguvene eu mumanye munemu emu anyi nganyi muina tshidi wenza ko ntshinyi menemene. Tubala ni candidat gouverneur mukuabu mukale uhana matshi a bantu ku Mputu tshinguhenda to mais uye ni nyinga bua nshala gouverneur anyi ni o meme ndi wa mu Kasai amu mais katuyi tumanye ni Kasai amu kuabu nkwehi eshi nkwehi to. Nanku letu tubala mua kumona madimi adi Kabeya Tshimbundu wenza ku Lukalenga. Nyuma ne bindidimbi bia bungi na bikala bienda bitutua mu nyima bua numona malu adi wenza mukuna nkunda, madimi menda bataha, majiba, bikaka. Donc je suis impressionne par le travail abattu par ces dignes fils du terroir. Nansha muamba ne mumpesha makuta satangage udi ani mukana muebe bua Nzambi mukuhamu kadi meme ndi muamba kala. Alors honorable Roger Kabeya Tshimbundu Tshipuita Munamfuanga mfumu wa Kabukulu, Candidat gouverneur wa province wa Kasai Oriental wetu au ni bishi bukola bua mubidi? Wetu au tuasukili wa bungi wa ya Kondolu, mubidi tudi biakana tudi tumatuma. Tudi tutuadija ku difika dieba dia mu tshimenga tshia Mbuji-Mayi. Kudi matuku adi mufika mu tshimenga tshia Mbuji-Mayi ngamonu bantu binyabinyala bavua balua ku tshihalu mua kulua kukuakidila. Lukonko lua kumpala mbua tshinyi adi uya bantu badi bumuka mu mbanza yabu bua kuya kukuakidila? Tuasakidila wa bungi, ndi mumanye ne tshitu ntamba kunanga tshibidilu atshi to, tshia ne kualukila bantu ba bungi bamutanda bimpe, meme ntu badi bangindila bikole menemene luaku luaku ntu ngumvua meme diba didi kabayi batamba kungindila to. Nanku bamona bantu bavua umue ne mbaheta habu luhehele lua ne ndi mvua mu bobu, kadi tshitu ntamba kunanga nangananga tshibidilu tshia kuendesha bantu mu njila bualu ndi ngalukila to, meme muetu. Bua tshinyi ndi mbua kujinga ne matshitshi a bantu avua? Meme ndi muntu wa bantu, ndi mukelenge wa bantu. Miaba yonso intu ngenda ndi anu mu bantu. Tshiena mua kujuka muaba eu kuya mu musoko tshiyi mmona bantu to. Nanku tshitu njinga ne bantu kutatshisha bantu ne bavua bandonda benda mu njila bua kunua dikopo dia mayi to. Ntu mbenga tshibidilu atshi, ngenze muanyi muonso bua ne tshienji mutoyi wa bungi andi ngalukila to. Ke tshintu ngenza mutangile bimpe bavua bavua ba mutangile bimpe batshiuta mua mfuanka nanyi bualu badi batshiamba mu katshinga mu mbanze mua badi bua tshinyi bavua kamuakidile kudi vice president wa assemblee ne batshiuta mua mfuanka bakuabu kadi si mba collegue banyi badi mua kungakidila. Ba collegue we candidat wenda ni collegue nebe Lukonko luvu ni tshia mua kuela honorable nyo wa bangi mboku luandamuna mbilenga kabidi tuyakutu wenda ni ba collegue. Kadi si mbie mba, mba, mba mayi banyi, tshiamba ne mba kolege. Mu ba kolege amu si badi kabidi bana betu, balunda betu, badi bantu bashishilangana. Nanku bilondeshila nsombelu mulenga undi naenda nabu, ba bungi tudi anu nabu diba dionso edi. D'abord bavua bankondane kudi bavua kabayi bamanye ne ndi ngalukila to. Bamba ne too wewe buebe wewe tuvua anu tufika ba bungi. Ne ndi ngamba mene ne kadi bualu meme musi ndi wa munomu. Nanku tshiena mua kuikala handi mvua nkeba ne bantu ba kungakidila to. Ntu ndekela nangananga ndekela bana betu badi batutantshila, badi basombela ku babenda, bakolela koku biabu mbantu ndekela bintu abi. Kadi meme mundi wa mu lubanza mukuna kudi kasa tshitu ntamba kunanga bio bia badi banta bantu aba ngakile bantu babala buani bualu bahechabu mukenji anyi lupepu lua bimpe kadi Ndihangila dia bantu to arisu candidat adi ulua tshihalu tshia ntshiula koku demonstration de force. Kadi bualu meme udi mumanye ne kuikala candidat wa bitu tuamba bia malu a ba gouverneur loi udi ubileja mushindu udibi. Kwena ushala candidat anu bualu wambi ne ndi musue kushala candidat. Candidat bidi kena ne bakuambe ne ukadi candidat diba adi kiwe kubanga malu adi akengela kuenza kuleja bantu kudisuisha bionso abi bidi reglementer kudi meyi ne mikandu anyi loi. Bidi benza kudi bantu ebi surtout bibikila tu ne fuite en avant baditeka nkayabu ba candidat badienzela nkayabu ma campagne benza bakeba bantu. D'abord bienza bikala ne lukutukutu bualu campagne ka ba gouverneur kakena kafuanana ne ka ba député to. Ka ba gouverneur kadi kenzekela mu tshima muendu wa bukalenge kudi ba tshiuta munomfuanka nje ka ba kudi ba tshiuta munomfuanka anyi ba mfumu ba ditunga ba matunga atshitshe kadi kenza kudi bantu bonso. Donc bualu kidishilangana adi. Kadi bua tshibueja kaji nueta bantu benda benza mitoyi mu mbanza emu balamika mabeji kuni kuaka benza buni bantu badi benza benzela ne basungula to bantu bimpe kwenda kubasamba ashite tu hantu fika ntungenza ondo kwenda kusamba bana betu kubamona kumanya mudi baladila kadi bua ni kwakula bualu bua campagne kamsana tudi binjila hakumbana tshikondu mbula matadi wa ditunga nanga nanga badi komekela kasungu badi komekela malu a masungulangana nakatuhesha meyi ne mikandu bua kutuleja mushindu udi ndonga muenzeka kufila mene mina dia ba candidat et puis kubambila ne bon tshikondo kampanda tshikondo kansanga nanuye bua kudisuisha kudi batshiuta munomfuanga ke mushindu udibi me dipanga ndidi dienza bana betu ba bungi tetu mutudi bamanye malu a meyi ne mikandu kubualu kayi tudi tuamba tutangile bana lungenyi lubajimina. Bushu honorable wakudi kabidi bualu bua bikandakanda mabeji adi mela mu njila wewe udi kabidi ndumbulula nyuma natubuela mu biographie bieba nanshi katuka kese misangu ya bungi tukatuba bielulula kadi tutwela biographie bidianu bimpe bua kudi muntu mukuabu udi ni biographie bienda kabi bijenga kuambila bantu to muntu mutombola bakashi babenda munyenga bakuabu donc vi wenda kayi ujinganu donc ça donne une odeur nauséabonde bua kuambila bantu et donc c'est aussi important wakala kuakula bua vi weba anyi bua biographie bieba dès lors que bidi imposante et puis udi mwenda bilenga udi wakutshibuila kabidi katshi alors lukongo lwanyi ndwani mbwa tshinyi wakwene ne effigie mu Mbuji-Mayi tshe mumona effigie yeba ni ngamona mu rond point wa bakwadianga mu boulevard candidat tenga tenga bafunda mami yako bilenga image ya mimpe mikwata ni kamera ka DSLR pindie wewe lwamani kwene ni bote yanyi eshi nchinchini et puis bumudi ndumbulu lukongo lwanyi ndwani bakadi badi lancer mu campagne aka benda benza campagne mu population mais ni mikando limo kuba sanctionner. Kadi atshi mutu ame kudi meyi ne mikandu atangila malu onso bikali bidi bantu munkatshi mua dienza benda balemeka bikandakanda eku balemeka kuaka benza badisusha mu mbanza emu bua malu a masungulangana kabayi bahumoyi ne malu a batu ne mushindu udi balongolola kudi kasumbu kadi komekela malu a masungulangana. Nanku mema bua dianyi dibanya dia malu au ke bualu kayi udi mumona ne tshiena mutamba kuimanyina bio bintu abi to kimbuani ke tshieka tuamba kudileja kudisuisha anyi kulamika petu to bidi koku bia bungi kadi bienzeka tshiena mua kubilamika kumpala kwa kasumbu kadi kuomekela malu a meyi ne mikandu anyi ndongamu wa masungulangana kakayi kikala ka katuleja to sini mua kuleja bintu bikadi bikala prêt mewe musoni nkuleja mbio bie ushu nyuma natu ngabe bileja kabidi bikadi wo kim bia mpoto udi mwana nini bikadi bimene kwenza byonso ebi nanku bidiho bikadi bindila no chuholo ashi bwani hadi musojira mu ngoma iba tutulamika parce que rumona experience tujinendo malo achidiji bantu balongesha kudi ba di wa mulumba bantu balongesha kudi ba makanda mpinga. Donc tune mwa ku. kujinga ne tufuanangane ne bana badele lelu to. Tutu bimpe bana bikale balonde dietu dikasa. Bualu kayi udi umona mu Mbuji-Mayi nuwende kua kumona ne mulamika to. Nansha kumbelu kueba tshina mumona bia kampanye bilamika to. To to to. Udi tshina mua kuenza kampanye ne kueba kumbelu. To kadi kumbelu hadi kuva tukuhangila bantu anyi. Hadi muva kuanyi tudi tudia bantu tente. Meme mukelenge wa bantu, bantu wa mukelenge. Ndi ndya ne bantu mu dinda, ndya ne bantu mu munya, ndya ne bantu dilolo. Bamanye ne ki mudi mua tshimbundu. Kuena mua kuya mua tshimbundu kupingana ne nzala to. Nanku badi bavua mu bungi bua buamu kadi mbavua bilondeshile muntu usomba somba nabu. Bualu si meme wabu wa tshibidilu anyi. Meme tshitu wabavuila anu hadi ku kampanye anyi to. Mudi mudi uheta wanyi muamu ke mudi kuhaku. Katshia anu ku bidimu ne ku bitshi bitu anu munaka. Nansha ni munemu, ni nku boya, ni nku tshijiba, ni nku bena mbuyi. Bualu miaba yonso asi ndi ne mukuanyi. Bualu bantu mbamanye ne kuakale ne kuepu kudi anu too kuanyi meme kudi ndi mu Mbuji Mayi, ndi mu Miabi, ndi mu Boya, ndi mu Tshijiba, ndi ku bena mbuyi. Miaba yonso ayi idi ingamba meme kaba tshimbundu. Nanku mpindieu nengikale kabidi bua kuenza mushindu wonso wanyi ngikale mu Katanda, ngikale mu Kabeka Muanga, ngikale mu Lupatapata, ngikale mu mu Tshilenge tshia Buliki Misangi. Miaba yonso ayi miyamba anu Tshimbundu bualu ndi njinga dijinga dianyi dia kuikala pabuipi ne bantu bonso aba, bana betu bonso aba. Bantu ntangu yonso inayi. So ngaba maji majiba anyi abikela bidi mimena awo. Kusho. So amanyi kudi. Amano majiba. Adi anga. Adi atanu minyika territoire. Tshibishina mu mwana dijiba dia Mbujimayi to honorable. Kadi Mbujimayi ki territoire to. Mbujimayi siki mu mpuila mamu. Mwabu tuli esi mu Mbujimayi. Kwani mwambi bantu tuli mu Mbujimayi. Mwe tuli mu Mbujimayi ya. Tuli mu Mbujimayi. Bualu kayi fo mutuli mu Mbujimayi majiba adi ho ikala ya représenter territoire yonso itanu. Territoire yonso itanu. Bualu tuli mu Mbujimayi. Tshimwe mu Mbujimayi. Nchi inspiration yanyi nchi nchi nacho. Kadi si malu adi bangambile kubajanyi. Wala ndi ndala ndala si. Nani wetu tulala kimwabudi wa chendelele wa kule netu. Ali undeje bya dienza. Akuchi tungenzele chintu chimu heta mwala ufumina ku kuli wa chendelele. Kwa mwana meme mubanga bwanyi bwalu. Mwana mufumina kwaka. Umuli kaba kushala gouverneur mbajanyi bakwambe mshala gouverneur. Wa chendelele mwana kukala mufika bwalu wa kukala. Na bwani mukachi mwabali benzela mwana wa mulu yonso musanga nteta. Nyeru yonso musungula Kasai Oriental bumudi mwabu. Mu bantu badi benzela bantu abo mudimu wa kushuwa mungela hanyi mubobo abo bwalu mumanye ni ngari mubenzela nzela midimu ya bungi mumanye ni mema mbuwanyi nkolelu mbo ndala mbika anu ni bwalu bwa ditunga letu ndala mbika anu bwalu bwa culture wetu ndala mbika anu bwalu bwa mwakulu wetu. Badi bamanya muchikonzo cha hatu mu campus ka Chinsansa bamanye ni mvwa activiste munene wa Sanga Lubango chikondo achi toni lelo iba bungi batwanu hadi ba mabengi sanga ya bungi ni ba kuba bende ni baba luba bana tangira wetu awo bari kumtuterana moyi mu campus ka Chinsansa tubenze mudimu munena kulongisha bana betu chiluba abo kabayi bavoni bundu bwa kuchagula tetu kuba ambile to kanu yamakala bana betu fumu kikwit bakulu chikongo chabo tano mpangira betu betu meza ba mume kwenda nanku badi bafuma ku Equateur Mambenga badi longolo mchabu chisumbu cha bana ikanga badi bafuma ku Katanga bikala ni chisumbu cha cha umoja badi bafuma tsekani saka badi longolo kadi pindio hadu fika munenu ba bena Kasai yani badi mubano bobe no tana shibe bidanyi basatuna ba tribalist somba kese nungwale numona bakaji bano nzela mabeyi bakati bano convoquer bilumbu bita bungi tetu bakali ngani mabeyi tuenza ichang chwa bukwampuko tetu kwenza chisumbu chwa bano chisumbu cha Sanga Lubango mutuelle ya bana bangulu wakaba nkumwa bao tetu kwambulisha bana betu babunyi babukorera kuba bendo bani bamanye chiluba tetu kwenza bwana hatu bitutangana tukara twakulana chiluba chakatitwela français to tetu kwenza bwalo kukumbana anku chitu malwa mushinga mukolo bwalo lelo inu hetani balonyi babo bafuma kukatanga chikondo achikabe bamenye chiluba to bakamanya makokolo chiluba mu campus babo bakwela kuma Bukavu kumenyera chiluba mu campus bwa chini bwa jinanga dia makulu wetu jinanga dia malwa kwetu. Nanku ke bualu kayi udi umona bua ne, alu luseke adi bidi ba lelu eu pa bualu bumueneka bua ne tuakuila bulaba, badi mua kubakuila mbanganyi? Si ntetu bine aba badi mua kuakula mpindieu bulaba ebu, bualu badi bamba kuetu ne, bakulu kufua, bakulu kushala. Badi bashala mbakulu bakuabu, bobu bine ki bakulu bayambi. Nanku ke mushindu udi tuamba to, budi bulaba busama, muana usama, tudi tuimana kulu bua kuakuila bulaba. Bulaba buetu buobu ebu. Très bien. Merci. Honorable Roger Kabeya Tshimbundu, diba didi mufika, udi mufika lukasa lukasa bua uye kafile mikanda yeba ku CENI. Mais selon ma information anyi, bakakanga bibi bia CENI. Kualu mpindieu kuatuka mukanda mukuabu wa Mukalenga Denis Kadima ne bena dienda badi balombola CENI, bamane abafile tshiholu tshia bantu bavua bumbuka ntanta mila bua kuya mu province yabu bua kumona mua kufila mpala. Tudi tukuata tshinganyi? Udi mubueje mikanda mu CENI anyi eshi tshiholu tshialua kumpala ke tshikala mua kubueja mikanda ku CENI? Et puis udi kayi ubueja bua tshinyi alors que udi muena UDPS to ne mpindieu UDPS ki muanyi kufila candidat unique to? Tuasakidila wa bungi ne mema mu dimanya dia malu a mikandu tshivua mua kuya bua ne nkaleja mpala tshi muanji kumvua diyi dia tshisumbu tshidi tshikala tshimanyina bonso mu malu au to, bualu udi mumanye ne tshisumbu mu tshisumbu tshia UDPS tshidi tshisumbu tshitudi tuetu benzela mudimu wa bungi menemene, batshienzela mudimu mu buetu buana bonso. Nanku kakuena muntu udi mua kuamba ne mmumanye tshisumbu etshi, babala bantu batuha 10 meme tshiyi munda amu to. Bua tshinyi? Bualu tudi bamanya mudi tshibanga kumpala kua kubangatshi mushindu uvuabi, kadi tshienzeka bamanye muenzeketshi. Mone tudi tuetu ne presque rang wa ba cofondateur ba tshisumbu. Bua tshinyi? Bualu tuetu benze mudimu ne ba 13 parlementaires, kuenza mudimu ne directoire ya UDPS, kuvua kuenza mudimu muine mu comité national wa UDPS, kuenza mudimu donc kumukila anu mu tshivua bikale ne clandestinité, tuenze tuana mudimu awu. Buetu buana bujonzo mbujikile bo buana mu tshisumbu. Katuena benze tetu mianda ya kunaya mu buetu bunsonga. Ya lumbuela ya lumbuela katuena bayimanya tetu. Ebeja anu mu Mbuji Mayi monso mumanye. Batu tetu balongi tubulongi anu kulonga kalasa. Bantu balongela mu école ya ba mon père. Ni ku Tshijiba tuvua mu Saint Laurent, ni ku Tshilundu tuvua mu Saint Luc, ni mu Nemu tuvua mu petit séminaire, mu Saint François, tuavua kujikila mu EDAP. Miaba yonso ivua yamba anu bantu badi ne discipline, bamanye mua kulongesha, bamanye mua kutungunuja bana. Nanku ndi umue wa ku produit ya education wa bualu kayi wetu nsombelu munene muvua anu wa bantu bana bakolesha bimpa kudi baledi babu, bana bavua batangila bua to disanka dia nyonyi musue ne mwana nyikale wenda ne mwana kampanda. Tetu ki bavua bana ba mushindu wa munemu. Pajo kalasa. Pajo kalasa. Bana bena malu malenga. Bana bena malu malenga badi bamanya bakolesha bimpa ku mabu. Et puis baledi bine bamanyike ni bantu badi bamanya mua kukolesha kabisa. Ututamba kutela baledi abo bikola menemene. Wamba? Ututamba kutela baledi bebe bikola menemene. Apparemment mbananga bikola. Bikola be. Nanku kadi ki badi bangenza chini. Kudi Bilonda Marthe wa Kasanda Jean. Donc umulongeshi wa Belge maman. Bamugele Madame Marthe. Muchilongo kai? Kumpela kwa dipanda yeye umulongesha deja kuma chidimba mm Kasai Occidental. Maru donc ye kulwa kulongesha mukamiji kulongesha muchijiba kulongesha mune mu Mbuji Mayi. Njeu muledi wanyu wa balume jende nsimamba Oscar Mambalonge. Mambalonge si mumanye kuti balongeshi bonso apo. Generation ya balongeshi ba Belge. Bali mubango longesha depuis ma 57 58. Donc avant indépendance. Longesha ma Kasai Occidental wali bantu sokulu lwabu. Anu nashikuchidimba ukabiti kulongesha mukamiji toni maseo kulongesha kuchijiba kushala kabidi directeur wa Tulasa kushala inspecteur wa Tulasa kushala mena kabidi avec jambulisho lya ngenyi yetu promoteur wa ma école privée. Nanku mbantu. Nye mwine kabidi muenzela UDPS mudimu wa bungi bualu uvua ne kudi president wa masse ya mu Bihemba bua Manakasi mu Kalundu. Alors tuvua nenda kabidi mu conférence nationale. Ngumvua ni kandi mbatela ndi mbatela ni deference kampanda bualu ndi muheta heritage muimpe meme udi banshila education. Donc ki mbanshila franc, ki mbanshila bubanji bua bungi to, banshila bubanji bua buimpe meme budi bikala meji, lungenyi, education muimpe undi hanyi munkatshi mua dipesha bana banyi mpindieu kabidi. Kandi ditangila bana badi reflet wa education ngoma meme muheta hanyi kudi baledi banyi. Bualu kayi ndi reconnaître wani mbenze mudimu muimpe wa bungi menemene mbasambile dilonso wani batungule lwendo lwabu kwa wachendelele bimpe kuseka lukadi bualu bualu kabafu bonso. Tanda UDPS kuna mubweje mikanda to udi anu discipliné. Ndi mema plus que discipliné parce que tshiena mua kuenza tshintu tshidi tshilondangana ne tshisumbu tshia UDPS to. Alumana bantu ba bungi mu mbanzemu bavua bakulukula malu a dishima a bungi. Kadi manya dishima ditu dibuela mu ascenseur indi bulelela bulonda mu escalier kubala ye dishima. Bo bavua bela meji ne kabe tshimbumbukene mua kuikala muena tshisumbu bualu bumvu ne uvua mu malu a kabukulu. Kadi kabukulu si ntshilumbu tshia mashi, si ntshilumbu tshia mashi. Katshiena mwakabulu kimba nikala anu muntu wa mutai wa mpuku anyi tshilembi anyi tshidime to. Mwakabukulu mpindieu udi uheta bamfumu ba bamanye mukanda mudi ba munongo mwende musiri abo mumanye bimpe malu onso nansha ba difima tusome ba intellectuel tubalaka tetu mwetu munemu bantu babo bikala bamanye kabe tshimundu bamanye toki mwa musempesempe to. Bonso tuve deja mpalamu nansha badi bamba malu a mumbanze mwa mafi amu to weba batuteka nabo bwani tumenye tshidi muntu ni muntu mwakala mwenza tubapate lunganyi lwa muntu ni muntu timumanye ni babunyi ni banemeka bualu mukashi bwa mudi bantu babunyi badi banemeka nansha mudi mukabidi badi mwakala bapamparamuka mu tshiakuidi bwa complexe wa petitesse anyi wa infériorité kampanda mu malu adi bobo bamanye kadi babunyi badi banemeka bikole bualu tshitu tshilumbu di muntu to. Meme ndi musoma mwanyi malongo bantu bonso anyi mulongo nabo bashala balunda banyi to kubana ko école primaire basi balunda banyi école primaire. École primaire vukwe kuchijiba. Kuchijiba mubangela kukatanga kadi kulo kuchikishira mu chijiba mweta bya certificat wanyi mu Saint Laurent mulongeshi wanyi wa 6e uri munemo hato awingana hanyi manyi matu chiro kwenda kwa no no bilenga jina jenda muyaye Pierre. Kusho. Muyaye kabangu ji mumuye mwemo bo père wa Papa Zola. Papa Sola. Papa Sola oui. Voilà. Muyaye ki uri mundongesha mema 6e primaire uri mundongesha 5e muchiri vendo po. Kusho. Ye uri kuchijiba mutombo stani tumwe mutombo wa mpesa monje bachiri hoko donc bantu badi ni témoignage akabe chimbundu babunyi badi ho badi bamenye to eu kubana nuku primaire secondaire toni muli mujikisha utu mukala wenzanu fierté wa muluba fierté wa mwana Kasai mabonsu di muichi donc primaire wanyu mwenzela ku chijiba munga kuleji. Busho. Donc ba mama ni mutente ke mukama secondaire ni mwenza une partie kumerode wa CO mu Saint-Luc ibatu ni préfet mutangila chipepe balu pa kumpala kwenda kubabe chimenke Grégoire après que mu petit séminaire wa Lukeleng tulipo bwele dituku lya kumpala mu petit séminaire ni pasteur wenu munene wa kuli Crispin Kalombo Madimba. Okay. Kalombo Madimba mwena seka. Mwena seka oui justement. Voilà. Kimuntu bani makwende lwebeshe kwa kubani témoignage mba sijuro mu université. Siko ni wa balu ni mwana wende lwebeshe ya témoignage. Anu bana bachanda nseka. Bano ligano ina bu histoire. Bano ligano ibamanya uri bofumina. Ndani ukebeshe gogu. Bano ibamanya. Kalombo Madimba. Yebeshe Kalombo Madimba ni chimbundu nganyi. Balu yetu bonenda mu primaire. Kuchishe basi. Yesi mwene kabongo. Sure. Bari babasengene kabongo amadimbe chibanda bana. Muchishipa. Nangunde numwebeshe ka uri mwenye gogo bechimba. Anuambile ye mpasteur nena mu Hasek udi ne bureau muaba awu nanyi bayi mu universite udi ne bureau biende. Ki yanyi temoignage il faut nuyangatshile kudi bantu ba meji bu mudi bobu abu. Anu kakebe temoignage yanyi kudi ba ah keke bantu ba tshianana ba tshianda nseke ni nueta to banu muntu waji ufuimbela tshia tshianana bualu musa mikeku ya buena kwetu ndayi kudi ba savant banu bamanye ba munene ah ni bebeja be tshintu ah badi bamanye bantu ba nsongo quoi. Donc badi bikala de notoriété mu niveau spirituel, mu niveau intellectuel. Ni makubeja koko ya témoignage. Tout à fait. Badi mu ni betele ba pasteur, ndi ntele ba bene ba prêtre. Wanyi recteur uri mu ndongeshe oti ngabe Monseigneur Mukendi Bupole uwa recteur wetu wa mu séminaire. Baba beka tuna makubatele ba bunyi mene mene. Ah batuji nabo. Bari mwaku kufika ku témoignage wakabechi mbu. Bari munemu ba mu diocèse mwetu. Alors ok udi mwaku. Twasukila honorable mani tutubuela mu tshitangila biographie bieba ususukesemu kadi mvua njinga mwakwanyi kumanya ni ndi mwana nakula ni bwa masungula masungula ba gouverneur masungula ba gouverneur mujini twani twakula malu aba gouverneur ni miandi dimwenza mu tshimenga tshia Mbuji-Mayi mu Kasai Oriental katshi Afrika kadi tubuela ku viweba muina mu UDPS nyimani musango kampanda vamwenza kadi ntshivu mutamba kuya no au fond wa biographie bieba anyi parcours politique weba nansha nanku lukongo lwa luninge bakwela ndwani est-ce que masungula mina nudi bama nudi koni garantie kani nayenzekanyi nayenzekanyi yeshika kwenzeka mwakala twe bantu fana kutahangana alors que masungula mina kaina kokuto. Twasikila wa bungi masungula adini cha bwa kwenzeka bwa chinyi bwalu bidi parmi ma malu adi malaya kudi mukalenga Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo mfumu wa ditunga dietu bwalu yenu ni yeya produit wa démocratie mulela mu démocratie mukulela mu démocratie mwanze liende pitu yonso anu mu bwa malu a démocratie nanku muntu awu wa mushindu awu mumana kufika malu adi atani musungulana mamanu banu bapepele bwende yeye wamanyini hadi bamba ni benza kasumbu benza balombodi ba kasumbu ka kalongolo malu a musungulana wabengi mwa kutampakana mu nsebela wambidanu bena société civile bena confession religieuse wani enza mulimu wenu mpesha mulombodi wa kasumbu ka masungulana nanku mulimu wachi mwenzeke bimpe menemene munashi mukavu bena ma confession religieuse bakuya kanangana kadiwa mutanda bimpe numone mulimu wa mwenzeke bimpe menemene bwalu bwa baito confession yonso mwanda mukulu yatu bukulu kupokolo bukulu kutupatwila muntu muboba mununu wa nzeka muntu wa badudu muntu wa bapeyu mununu wa nzeka uyo gani kajima kazadi deni wandi hadiba mufatula bwalu bantu bakula ngudi mununga mwisho kadi bamba tata wenda CV bamutata batatulula bwana bahita kunanshi katoba kamwa kumumushira kakayikuto yokumona abe wetu munene wakunemikibwa shole yenkaendo ambe kadi bwa kacheba amulela katumanje kumona muntu di mumanya malo amusungulana bukadi mato ami bwa kwalu seka byonso bijano bifwanga bayokuto batokudi wetu wakunemikibwa munene cardinal Ambongo bya momu batokudi bene michonyi kukeba bobu na shikantu batu na bintu bikebe bato kuna shikantu bakakwamba litoka lya hasinye ubonto kadi bamubenga lichi baheta bintu abimpe mene mene wani muntu muboba mubobesha kibobu kutana kabili bobu leyi kadijenze sinye ukadima ukadima nyo kudi simuni mwana abu ni Chilombo Chilombo henda wachisekeli wa mulungu nanku mukala mfumu aditunga kadima to nanku tumushai kadima anu bwana babu ni mfumu wabu bwa bwana wabu mfumu kadi minyaka bayiba mumusha muabu mu confession de Jesu bakabe bobu ni mfumu aditunga alekele enda malo adi bamufundira adienze avukubweliye mu dumusha ja kadima muni mfumu bunyi bamalo adi nawo adienzele ditunga alekela anjaya mu. Confession religieuse tshimani ashala henda pasteur anyi ashala mumpera bwani akadito muntu ama banga diumusha kichivu chikola ncho chachi achi chivu chikola wachinyi bwalu mfumu kena ye mumalo amusu ba mu ba bena ba confession religieuse kadi uvu mwa kumusha kadima kadima yende mumana kusungula kudi bena ba confession religieuse bamba ni kudi bobu mu ditulanga diabu bedi mikanda balamba ni tetu basua kusungula muntu bua kulombola kasumbu aka bidi bikenda tubienza mu diumvuangana bachibikala ni consensus. Consensus bangamba ni wewe witaba e witaba e witaba e witaba. Bantu bonso bitaba se. Bantu bonso bitaba. Kadi consensus mukwabu tuani aba bitaba nansha muntu muanyi babidi kabayi bitaba to kudi quand même large consensus. Kutsha ni large consensus bani abantu 10 mwanda mukulu bitaba abantu nanshi 20 bantu 15 bitaba badi bachibikira ni mwaba ukadi large consensus. Mampinje yo consensus mbishilangana ni unanimité. Mpinje meni mikando kimamba ni kuikala unanimité to mamba ni kuikala anu consensus. Munisisa muhita deja muhita ba kisi chisa muhita bu ina chubu bobu 5 bantu bahita. Nakadi badi babu 6 amanda mukulu. Pinjeu ki confession ba confession religieuse yonso mwanda mukulu bwana mita. Ba confession religieuse. Sure. Pinjeu sisi tuli twamba ni sisi anyi babidi kaba mwa. Babidi mbona kwamba ni mba balomboji bavuba tuma kumpara kudi bakwimanyina chisumbu cha Senko wa katolike chisumbu cha ba bena ba protestant. Bobu bavoni ya bukandida. Nashimu vuba benga candidature ka akademi ka buka benga. Mena kimba ka benga to tetu mbadi kabe byumvo bimpa to. Numenya ni boba benga candidature ka akademi. Boba ka bengela nuku secrétariat technique uvu balombola kudi wakunemekibo abenshole. Kadi abenshole muni mu secrétariat technique wabu mbatata bumusha ma candidature abunu. Kushia candidature mibala kumino. Muivo mibala kumino amadi batata kabili to mbashi bonso candidature anu kamwehela ka akademi. Na mpinjeu muvo kwanu kamwehela kakufungishindu kwa kwenza to. Sure. Lomani candidature kakadima nkasungula kuli ba ma confession sumwanda mukulu. Kaliminye confession ibidi avu kutwa nchinta hashisha. Kimi ne mitwa nchinta to. Bantu bavwa confession mituma kibalo kumva mpigi moyo wa kansunga sunga mu bajungu bala bomba bantu noni mu eglise kama tukansunga sunga to. Kalimu bantu mutukansunga sunga. Sure. Pinjeu mu bantu sumudi okunemekibwa abeshole mu bantu mutika bya okunemekibwa abe ambongo mu okunemekibwa muri ba pasteur wetu ba dodo kamba ba dodo kamba kali dodo kamba buduseka lwa bita ba okay bansenga bansenga mumpinye mu bo wamu kimudi ba bantu bavu bimanyina eglise catholique ni important badi kibedi bakajulwa kansunga moyo wa kansunga sunga bwachi bwalu bonsu bava bena bikala bangala kikujinga ni wabu muntu uvo bunenda wakwabu ku bangala afita nubu mwaba benze buni bibe benga kansunga sunga hina bobuki kibena kansunga sunga bwalu mwana mudi bubobu atwilana basungula kadima bine kadima awo kimufile kudi Felix Tshisekedi Tshilombo kimu Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kimufile kudi eglise wa mukasai mto bamufila kunkamba kudi ba kimbangist ki chili chimene ndio kudi candidature kakadima anku kin candidature ka kuna ina kuto badi basungula nwani ewi kala wetu akudimba kumenya kasumbwa mba bene chimbangu ba kimbangist bamba bobu nito wabu Simon Kimbangu mbeleji ni muntu wa meju tumakulombola janu deni kadimu muntu uri mwakutungunuja malo amasungulangana musuku mwetu anu deni kadima bwalu kadi muleja dimanye denda mu Afrique du Sud. Ne mu matunga mashilashilangane a mu Afrique du Sud, du Nord, de l'Ouest et de l'Est nanku et du Centre. Mpindieu alua kuenzela mudimu wa ditunga diabu mudimu bua tuhetaku muntu wa nsongo udi mua kuenza masungula a mimpa a malenga mahita mu 2006, a malenga mahita mu 2011, matamba kulenga mahita mu 2018. Muntu au bua matunga onso a mu Afrique emu katutu bua mu Congo to, tuambe bua mu Afrique. Bualu kadi ma competence yonde kina wa mu Congo emu to, bua Afrique mujima. Kumbatangana muntu au ni anu kadima au tuvu kumbanyina muaba au. Bushuwa. Kimudi bana Kimbangu mutwala ku udi mu mufila wa kele lubile mene si Simon Kimbangu Kiangani muaba lubanyi ki muaba luba to. Simon Kimbangu Kiangani si descendant wa patriarche munena, père spirituel wa église kimbanguiste, Simon Kimbangu. Ewe si mwa kubinkana be udi mu mwatula kadima wameni meyi mishe kukala kudi nzeto Simon Kimbangu bwani kanwene mwa kuna ye bwa habwalu buli butangile malu amusungulana malu ajirombo lidizo to na shi Felix Tshisekedi Tshilombo mwabuli bamba muri ubo mulayi wa na lombola wa muni mba mbukalanga bwa milayi nanku deni kadima kabidi mbya mwa mu diba bamusa bamuzanze mika kudi bene chimbanku hende yeye mukala mwana katolika nanku uli buye muhatukila mu katolika babaika mubenga Bushuwa. Wabu kadima bwendabo adi mudi wachendelela wambuluisha wambini bamuzanze mika kumpalana kuli bene chimbangu bwa kabahitiri mwabo wa kumumusheto. Parce chef, el kong ni le mot français. J'ai vu un peu par-ci par-là des textes surgir. Un chef coutumier ne peut pas prétendre à un mandat électif, particulièrement le poste de gouverneur de province. Et on évoque un peu les statuts des chefs coutumiers, beaucoup de textes que l'on évoque. Vous ne pouvez jamais prétendre diriger la province dès lors que vous-même, vous êtes chef coutumier. Alors, vous pouvez quand même nous expliquer. Vous, vous êtes chef coutumier, mais vous voulez être gouverneur de province. Alors, il y a incompatibilité. S'il y en a, qu'est-ce que vous allez faire dans les cas échéants? Bon, d'abord, je vous remercie pour cette question-là. Ça a surgi par-ci, par-là. Mais en fait, il n'y a que d'autres états-majors, des candidats qui se sentent déjà menacés, oui, mais pas plus menacés, perdants. Plus perdants, qui cherchent la petite bête. Tu sais, moi, je ne m'attaque pas aux autres candidats. Je suis à l'aise avec, je serai à l'aise contre n'importe quel candidat. N'importe lequel des candidats, moi, je serai toujours à l'aise. Pourquoi? Ils sont les bienvenus. Je suis le premier à avoir dit aux gens, quand ces gens viennent, il faut les accueillir, il faut les recevoir, ce sont nos frères. C'est tout ce que moi j'ai dit, je crois, je le répète toujours, que notre province a besoin de plus de cohésion, plus de concorde et de paix entre nous. Donc même quand il y a des enjeux électoraux, ça ne doit pas nous diviser. C'est juste un jeu démocratique. Et quoi d'anormal que les fils d'un même coin, d'une même province, qui du reste viennent d'un même parti, puissent s'exercer pour savoir qui doit passer. Encore faudrait-il qu'on sache si le parti nous a porté ou a porté son choix sur X, Y. Donc, revenons à cette affirmation gratuite. On parle, le chef coutumier ne peut pas, le chef coutumier ne peut pas. Il n'y a pas les incompatibilités qui soient éternelles. Quand une loi parle d'une incompatibilité, elle donne aussi la solution de ce qu'il faut faire en cas d'incompatibilité. Tout à fait. Mais pourquoi il se limite seulement à dire tel ne peut pas faire ça? Mais ils oublient que vous ne pouvez pas être aussi député et gouverneur. Il y a incompatibilité. Deux mandats électifs. Ah, vous ne pouvez pas être sénateur et député. Donc, il y a des incompatibilités. Comme président, sénateur, président, gouverneur. Voilà. Donc, il faut faire un choix. Et lorsque la loi, dans le régime des incompatibilités, lorsque la loi prévoit une incompatibilité, elle prévoit également comment on peut faire en cas d'incompatibilité. Mais est-ce qu'il y a, d'abord dans votre cas, est-ce qu'il y a incompatibilité? Dans mon cas, pour le moment, hein, je ne peux pas dire qu'il y a incompatibilité. Maintenant où je vous parle, il n'y a pas d'incompatibilité parce que, ne serait-ce que pour le mandat électif, je vais vous lire ce que dit la Constitution. Tout à fait. Parce que moi, je circule toujours Donc, partout. Je suis moi-même un homme de loi et je circule. Tout à fait. Avec On a amené les Constitution. textes même au champ. Ouais, oui, je suis partout. Partout, Pièce contre pièce. Pièce contre pièce. Ouais. Parce que ceux qui parlent, hein, les gens ne savent pas se mettre à leur place pour faire des choses qui les concernent ou qu'ils maîtrisent. Mais ils veulent apprendre à un vieux singe comment faire des grimaces. Mais c'est quoi ça? Moi, j'ai vu même un monsieur que je respecte, que je ne peux pas citer ici, non, qui envoie des petits textes aux gens. Voilà. Vous parlez, un chef coutumier ne peut pas exercer un mandat électif. La Constitution dit le contraire, n'est-ce pas? Ouais. Cette Constitution qui est en vigueur dans notre pays dit ceci. Là, il parle de l'autorité coutumière. Hein, c'est l'article 207, alinéa 3. Dit ceci: tout chef coutumier désireux d'exercer un mandat public électif doit se soumettre à l'élection. Tu comprends? Ouais. Donc, ceux qui disent que le chef coutumier ne peut pas exercer un mandat électif, ils se trompent. Et dans les statuts alors? Il peut exercer un mandat public électif, hein, mais à condition de se soumettre à l'élection. Ouais. Mais cette même disposition ajoute un plus au bénéfice du chef coutumier. Il dit, hein, s'il ne se soumet pas au mandat électif, mais il peut être coopté. C'est comme c'est le cas chez moi. Parce qu'il dit, sauf application des dispositions de l'article 197, alinéa 3 de la présente Constitution. Constitution, ouais. Qui dit cet article 197? 197. Cet article dit ceci. L'article 197 dit, voilà, nous sommes là. C'est l'article 197, alinéa 3. Hein, les membres de l'Assemblée provinciale sont appelés députés provinciaux. Ils sont élus au suffrage universel direct secret ou cooptés pour un mandat de 5 ans renouvelable. Donc, déjà, je ne vous coupe pas, chef. Voilà. Donc, déjà, si vous êtes député, vous pouvez aussi être dans le bureau de l'Assemblée. Non, quand vous êtes député au niveau de l'Assemblée provinciale, il a été dit, hein, que les chefs coutumiers, parce qu'il y a le statut, la loi portant statut du chef coutumier, qui a été promulguée pour tous les chefs coutumiers. D'ailleurs, dans cette loi-là, il est dit que le chef coutumier est apolitique. Ok, donc dès lors que vous êtes déjà coopté, vous devenez politique. Vous devenez politique parce que vous exercez dans une assemblée politique. Hein, l'assemblée provinciale, c'est une assemblée politique. Donc quand on dit que les chefs coutumiers est apolitique, hein, mais on donne à une catégorie de chefs coutumiers la possibilité de pouvoir travailler dans une assemblée politique. C'est ce qu'on constate, par exemple, aujourd'hui. On constate que moi, par exemple, j'ai été coopté, hein, coopté par mon père. Et quand il me coopte, je vais travailler dans une assemblée politique. Alors il a été dit que le chef coutumier ne peut pas travailler dans le bureau d'un organe délibérant. Mais c'est vrai que il y a des, il y a, il y a des, des chefs. Hein. Par exemple, ici chez nous, nous avons connu le chef Kazadi Ouamedounda qui a déjà travaillé comme questeur au bureau de l'Assemblée provinciale. Donc, c'est une Ancien chef? Oui, non, il était chef. Chef Chef coopté. coopté. Chef coopté. En quelle année? C'est la mandature passée ici. Ok, Kazadi Ouamedounda. Kazadi Ouamedounda, Mwendele. Ok. Mwendele Oh, Katwambi. GR Mwendele Katwambi. Mwendele Katwambi. Oui, mais son nom de pouvoir, c'est Kazadi Ouamedounda. Il a travaillé dans le bureau de l'organe délibérant. C'est déjà une jurisprudence alors? Non, c'est déjà une jurisprudence. Donc, il peut travailler. Et donc, mais quant aux autres chefs qui sont en dehors, parce que l'organe délibérant, ce n'est pas seulement l'Assemblée provinciale. Il y a d'autres organes délibérants. Dans le cadre de la décentralisation, il y a beaucoup d'autres entités. Alors là, il est dit que non, le chef ne peut pas travailler au bureau de ces organes-là. Donc, ici, chez nous, je vous donne déjà le cas d'une jurisprudence récente. Ah, déjà Mandela Katwambi. De Mandela Katwambi, qui était là et qui a travaillé comme questeur au bureau. Et je vous informe, moi qui vous parle, j'aurais pu être au bureau. J'ai dû laisser le poste parce que au début de cette mandature, j'étais candidat au bureau et j'avais fait des concessions pour laisser aux autres collègues de pouvoir travailler au bureau. Et il ne m'a jamais été opposé le fait que j'étais chef de... Parce que dès que vous êtes coopté, vous devenez député provincial. Honorable député. Provincial. Et non honorable chef coutumier. Vous n'êtes pas honorable chef coutumier. Vous êtes honorable député provincial. Et vous êtes régi à ce moment-là par le règlement intérieur de l'Assemblée provinciale. Et non par les statuts des chefs coutumiers. Pas par les statuts des chefs coutumiers ou par les statuts de la Tegokwa, non. Donc vous êtes régi par le règlement intérieur de l'Assemblée provinciale. Mais vous aussi, est-ce que pourquoi vous ne pouvez pas léguer les pouvoirs au chef assis de votre groupement? Non, mais voilà, donc pour éviter tout ça. Non, c'est vous qui dites que pourquoi vous ne voulez pas léguer. Qu'est-ce que vous en savez? Qu'est-ce que vous en savez? Parce que vous me voyez ici à Mbuji-Mayi depuis tous les temps. Et vous pensez que au village c'est vide? Non. Il y a des dispositions qui ont déjà été prises pour que le pouvoir s'exerce là-bas. Il y a un chef qui travaille au jour le jour, qui n'est pas moi, qui n'est plus moi. Et donc il n'y a que les ignorants, ceux qui ne savent pas ça, qui parlent, qui racontent des choses, qui ne savent pas quelles sont les dispositions qui ont déjà été prises par moi. Vous me voyez, moi, me réveiller du jour au lendemain, juriste que je suis, formé, bien formé, et commencer à faire des choses qui doivent énerver la loi. Non. Donc, tout a été déjà fait. Donc, il ne faudrait pas que ceux qui sont là et qui se sentent déjà un peu affaiblis par la présence de Chimbundu et tout, hein, ils croient qu'ils peuvent trouver la petite bête. Il n'y en a pas. Il n'y aura pas de petite bête. On parlera pièce contre pièce le moment venu. Mais ici, ce n'est ni le moment ni le lieu. Ici, nous sommes en train de parler, mais ici, qui a besoin même de ces éléments ici? Personne. Mais parce qu'on alimente la toile et qu'il faut toujours donner des éclaircissements là-dessus. Les éclaircissements sont là. Je vous ai donné les dispositions constitutionnelles qui montrent que le chef coutumier peut exercer un mandat électif. Je vous ai montré que le chef coutumier a déjà travaillé dans le bureau de l'Assemblée provinciale. Donc, il n'y a pas à parler là-dessus. Donc, et je vous ai dit que s'il y a incompatibilité, au moment où nous devons poser des actes qui risquent d'être incompatibles, vous verrez qu'il n'y a rien d'incompatible. Ça sera résolu alors. Si ça ne l'a pas déjà été. Vous me voyez, moi aujourd'hui, moi je m'affiche maintenant comme politique. Parce que j'étais déjà politique dans l'Assemblée provinciale. Et aujourd'hui, quand je cherche l'accompagnement d'un grand parti, mon parti de départ, parti que même moi-même j'ai vu naître et tout ça et se développer, comme l'UDPS, je m'affiche partout comme UDPS. Vous croyez que c'est un fait de hasard? Non, c'est parce que toutes les dispositions ont été prises. Mes pères savent que maintenant, je suis politique, et je parle politique, même si les statuts, et la loi portant statut des chefs coutumiers a dit que les chefs coutumiers sont apolitiques. Mais il y a une catégorie de chefs coutumiers qui exercent les fonctions politiques au sein de l'Assemblée provinciale. Ce sont des chefs qui ont été cooptés. Et il y a deux modes d'accession à l'institution politique Assemblée provinciale. C'est soit par voie d'élection, soit par voie de cooptation. Donc les chefs qui, lui, souhaiteraient y accéder par voie d'élection, il y accède, il se fait élire. Le chef qui trouve qu'il peut y accéder par voie de cooptation, comme c'est le cas pour moi, il se fait coopter. Et maintenant, c'est une fois là-bas qu'il saura qu'est-ce qu'il peut faire et tout. Et il faut faire quoi pour rester conforme au règlement intérieur de l'Assemblée provinciale, et à nos lois et à notre constitution. Donc pour le moment, les gens doivent être clairs. Donc le chef peut exercer un mandat électif. Il suffit de se faire élire. Le chef peut également se faire coopter. Mais lorsque il travaille dans le cadre d'un parti politique, parce qu'il est censé être l'église au milieu du village, il doit également prendre des dispositions pour que il ne puisse pas y avoir d'incompatibilité, donc qu'il ne puisse pas exercer les deux à la fois. Et ça, c'est aussi, ça se résout. La loi a donné comment faire pour ne pas cumuler les deux, à être actif dans un parti politique et cumuler avec le chef. Honorable Roger Kabeya Chimbundu, une question, avant peut-être de prendre une pause pour qu'on parle maintenant biographie, mais une question me vient à l'esprit. En interrogeant l'histoire politique de notre province, aucun chef coutumier n'a pu diriger la province du Kasaï oriental. Alors, qu'est-ce qui vous rassure aujourd'hui de l'emporter vis-à-vis des autres candidats? Bon, écoutez, d'abord, pour le moment, nous attendons que la CENI présente un calendrier réaménagé, que le parti, le grand parti au pouvoir, l'UDPS, puisse également lever l'option pour accompagner son candidat ou ses candidats au niveau du gouvernorat dans différentes provinces, parce que différentes provinces. À ce moment-là, nous pouvons vous répondre. Mais je vous dis d'avance que un chef coutumier, si vous dites qu'il n'a jamais géré la province, mais au moins il gère au quotidien son entité. Il y a des chefs coutumiers qui gèrent très bien leurs entités. Donc ils sont habitués à gérer, ils sont habitués à côtoyer le chef. C'est là que vous voyez la différence, même dans ma façon de recevoir les gens. Je trouve que c'est différent de ce que vous avez appelé d'autres gouverneurs qui ont déjà géré comme on le sait là. Chez moi, les gens savent, je peux écouter, parce que je suis habitué à écouter les gens du Kasaï profond, partout où je passe. Parce que j'ai eu même à diriger, tous les chefs coutumiers de la province. Donc, ça suppose qu'en gérant tous les chefs coutumiers de la province, je suis comme un gouverneur en miniature. Oui, parce que d'ailleurs, ce que je fais, c'est même plus que le gouverneur, parce que parfois le gouverneur, on peut le tromper, on peut le mentir avec des faux rapports. Mais moi, je peux vérifier à la source, parce que je connais tous les chefs des 153 groupements. Même sur certains notables, certains de leurs notables que je connais. Donc vous pouvez me raconter un mensonge que je dois vérifier tout de suite. Donc, le problème de gestion, évidemment, peut-être qu'il y avait des préjugés aussi. Il y en a qui pensaient qu'un chef, peut-être analphabète, il n'a pas étudié. Mais moi, comme je peux le dire, pour ne pas reprendre l'affirmation de mon frère de Boko Agumba, Marcelin Bilomba, qui disait que j'ai étudié dans des universités où on n'achète pas des diplômes. Donc, je peux dire que j'ai bien étudié, et donc, ceux qui pensent ou qui ont des préjugés, qui croient qu'un chef ne peut pas gérer une province, voilà un chef qui peut gérer la province. Voilà un chef qui peut assumer des hautes fonctions de souveraineté au sein de l'État. Parce que moi, je peux aujourd'hui être Premier ministre. Aujourd'hui, je le ferai bien. Parce que j'ai un ami qui est aussi un aîné, qui est vice-premier ministre des Affaires étrangères, Christophe Lutundula Apala. Je parle sous son contrôle, il sait ce que je vaux. Il m'a vu à la conférence nationale souveraine, il m'a vu au HR, il m'a vu au HAPT. Donc, il peut témoigner qui je suis. Je vois mon aîné et estimé collègue, Modeste Bahati Lukwebo. Je les salue en passant, j'espère qu'ils me verront. Donc, et ceux-là peuvent aussi témoigner qui est Roger Kabeya, parce qu'ils m'ont vu travailler à la conférence nationale souveraine. Je regrette que les Baobabs soient partis un peu tôt, des personnalités comme le héros national, le grand patriarche de tous les temps, Étienne Tshisekedi Mulumba. Lui aussi pouvait témoigner, parce que quand je suis revenu de Togo, il m'avait félicité. Il a dit, voilà un combattant, quelqu'un qui s'est battu au plus fort de la dictature, mais qui nous ramène au moins un diplôme universitaire. Nous étions en avril 1991. Donc, si il y en a qui croient que le chef coutumier ne peut pas être un bon gouverneur, je leur dis, Voilà, je vais relever ce défi une fois que moi je serai à la tête de cette province. Ils verront comment on peut gouverner autrement la province, comment on peut mettre ce peuple au travail par ceux qui maîtrisent la province, qui ont grandi dans cette province, qui connaissent les cinq coins ou les quatre coins de la province et qui connaissent avec doigté les acteurs majeurs de la province, les acteurs politiques, tous les acteurs multisectoriels et les réalités profondes de cette province que nous connaissons et là où nous avons grandi. Donc, de ce côté-là, je peux vous rassurer et vous garantir que vous aurez maintenant affaire à l'un des meilleurs gouverneurs que vous ayez connu, à la personne de moi-même, parce que j'ai vu passer, défiler tous les grands gouverneurs. Et j'ai eu la chance de côtoyer tous les grands, les baobabs. De la province du Kasaï oriental? Oui, de la province du Kasaï oriental. Aucun ne m'a échappé. Non seulement je les ai approchés, j'ai parlé avec eux, j'ai échangé sur la province, nous avons approfondi quels sont les points forts, quels sont les points forts et faibles de la province. Et eux m'ont reconnu quelles sont les erreurs qu'ils ont commises par le passé et comment on peut les améliorer. Je cite Joseph Ngolo Mpanda-Njila, d'heureuse mémoire, un des 13 parlementaires. Je cite Mulopo Albert Kalonji Ditunga, Nyongo Pagani Bulaba, d'heureuse mémoire. Et je cite le patriarche encore vivant, et là vous pouvez également vérifier, Mukamba Jonas Kadiata Nzemba. Je cite Bachar Kanto Mirandu, je cite Dikonda Paul Manisha et tout. Je cite également ceux qui sont vivants, qui me connaissent aussi bien. Omer Kamba, Kaboka Ntanda, qui était aussi gouverneur. Je cite Mbalamwa Mbirabantu, je cite Otoko Rola Kombe, je cite même le gouverneur Pambia, aujourd'hui, bon, le sénateur honoraire. Parce que je prends mon temps de côtoyer ces gens. Je prends tout mon temps. Et quand je les côtoie, j'apprends également. J'ai auprès des monuments vivants de notre histoire. Donc voilà un peu la différence avec les autres. Là, j'ai une petite longueur d'avance. Et autant je l'ai fait avec tout ce que je considère comme les patriarches de cette province, je le fais également vis-à-vis de ceux qui ont fait l'histoire de ce pays. Parce que je ne m'en cache pas. Je dis toujours qu'à la conférence nationale souveraine, j'ai été bien formé. Parce que j'ai eu à apprendre aux côtés de ceux qui ont fait l'histoire de ce pays. Mais je suis également de l'école de l'UDPS. Donc, on ne peut pas côtoyer un savant comme Anaclet Makanda Mpinga Chambouy et rester tête vide. Non. On ne peut pas côtoyer un premier docteur en droit comme Étienne Tshisekedi Mulumba et rester tête vide. Non. On ne peut pas côtoyer des gens comme la machine F, Frédéric Kibassa Maliba, Frédéric Kibassa Maliba, heureuse mémoire, les Faustin Birindwa, les Vincent Boinkiem, et bon, Kapita Chaban est encore là, le Sangankiel est encore là. Donc cette école nous a d'abord formés, façonnés. Outre la meilleure des écoles, qui est la famille, comme vous l'avez dit, parce qu'on reçoit la bonne éducation d'abord en famille. Comme je te l'ai toujours dit, les mêmes causes produisent les mêmes effets dans les mêmes circonstances. Donc quand on a une bonne éducation, au niveau à la base, le reste, ça se complète un peu. Les enseignants vont compléter et tout ça, et l'université également. Mais un professeur d'université mal éduqué, il va traîner les tares de sa mauvaise éducation à la faculté. Un pasteur mal éduqué, il va traîner les tares de sa mauvaise éducation à l'église. Donc, c'est comme cela. Un enseignant mal éduqué, il va traîner les tares de sa mauvaise éducation à l'école. Voilà pourquoi l'éducation de base est importante. Et cette éducation que moi j'ai reçue de Oscar Mambalongi, il est connu à Bipemba, donc vous pouvez aller vérifier. Parce que moi je suis de Bipemba, quartier Kalundu. Donc ceux qui ne le savent pas. Là, vous avez même été accueilli là-bas dernièrement. Avec pompe, justement. Là, c'est chez moi. Bon, tu comprends, je n'aime pas faire du bruit pour ça parce que j'étais chez moi et tout, et ils étaient contents. Bien non, c'est les filles du coin. Je commençais par là parce que c'est de là que j'ai été. Mon père était aussi l'un des responsables de l'UDPS, à Kalundu, à Bipemba. Il est déjà décédé. Et puis, c'était l'un des meilleurs élus à l'époque, en 87. Donc, c'était également mon fief, Bipemba. Malheureusement, la commune la plus oubliée. Mais je crois, maintenant, sous la présidence de Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Bipemba ne sera pas oublié, Dibindi ne sera pas oublié, Kanshi, Mouya ne seront pas oubliés. On va travailler pour l'intérêt de toutes les communes de la ville de Mbuji-Mayi. Donc, voilà ce que je peux dire. Nous sommes vraiment les acteurs majeurs de l'histoire de notre pays et de notre province. Actuellement, c'est acteurs et témoins de cette histoire. Donc, je voulais vous rassurer que pour ceux qui ont des préjugés par rapport à ce que j'ai eu à faire comme chef coutumier, mais je ne suis pas né toujours chef coutumier, je suis né de la lignée de chefs. Mais après avoir étudié et tout, et quand il fallait combler le vide qu'il y avait au niveau de notre groupement, j'ai été porté parce que cela a été dans la promesse. Donc je ne pouvais pas m'empêcher d'accepter. J'ai accepté, je l'ai fait et j'en suis fier parce qu'au moins le village a dû reprendre la vie. Mon groupement, c'est bon, j'y ai érigé ma petite maisonnette qui n'est pas mal parce qu'au moins je peux arriver et passer nuit chez moi. Je ne suis pas comme ceux qui viennent pour rester dans les hôtels. Donc si je vais chez moi, à Benambouy, je suis chez moi. C'est toute une grande colline, hein, plus que ce que vous avez vu ici. Je suis seul là et les étendues, c'est des hectares énormes autour de moi, mais ce sont des champs. Là, c'est chez moi, à Benambouy. Mais je suis également à Tchijiba. Vous allez trouver chez moi, juste en face de la paroisse. Donc partout où je suis au Kasaï, je suis chez moi. Quand vous allez à Boya, hein, vous trouvez un chez moi aussi. Si vous demandez, il y avait dans son temps un comptoir qu'on appelait Kachidi Kaya, c'est chez moi. Donc à Miabi aussi, j'ai un chez moi là-bas. Voilà pourquoi je suis à l'aise. Et je dis, je peux faire beaucoup mieux que ne le pensent mes détracteurs. Donc je voudrais qu'ils soient toujours là pour voir ce que nous allons faire, ce que va devenir cette province dans si peu de temps, pour qu'ils sachent que à la tête, nous avons un fils du terroir, et ici au terroir, vous avez un fils tiré des entrailles du Kasaï profond. Je suis là. Ne nous quittez pas, chers internautes. Comme je vous l'ai dit, on a suivi le chef Kabeya Tchimbundu Roger, même dans sa ferme de Lukalenge, où nous tournons cette émission. Nous allons prendre une série de questions dans quelques minutes. Mais si vous ne vous êtes pas abonné, continuez à vous abonner ou essayez de vous abonner en partageant également nos vidéos. Vous nous regardez sur Roya Kondolo TV.